kapan sih kita harus melakukan hand wash dan kapan kita bisa melakukan hand rub? Jadi, kita harus melakukan hand wash ketika tangan kita kotor atau kita telah menyentuh cairan tubuh pasien seperti urin, kemudian darah, air liur, dan lain sebagainya. Kemudian, kita bisa melakukan hand rub ketika kita telah menyentuh lingkungan pasien seperti menyentuh bed pasien, menyentuh kulit pasien, dan lain sebagainya. Cara seperti itu merupakan batu yang salah. Terus yang benar gimana? Yuk simak.